Frères et sœurs, bien-aimés, au seuil de cette nuit où nos pensées cherchent un abri, nous venons nous rassembler dans le silence sacré pour lever nos yeux vers celui qui est la source de tout don parfait. Le tumulte de nos journées s'estompe peu à peu, et dans cette accalmie, une autre bataille s'élève au-dedans de nous, celle entre la peur du manque et la certitude de l'abondance divine. Car nos cœurs fragiles et souvent blessés entendent les voix du monde qui répètent « Tu n'as pas assez, tu n'es pas assez, tu manqueras demain ». Mais l'Évangile, comme un flambeau au milieu de la nuit, proclame une vérité différente. Lumineuse et libératrice, notre Dieu est le Dieu de la surabondance, celui qui ouvre sa main et rassasie à souhait tout ce qui vit. Psaume 145, 16. Nous venons ce soir comme des enfants au-devant de leur Père, non pour mendier quelques miettes, mais pour entrer pleinement dans la salle du banquet où coule la grâce en torrents inépuisables. Nous croyons en la parole du Christ qui déclare « Je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elle l'ait en abondance » Jean 10, 10. Ces mots résonnent comme une promesse indestructible, une clé qui ouvre les portes de la liberté intérieure. Et pourtant, combien de fois nos cœurs vacillent? Combien de fois la peur du lendemain enchaîne nos pensées? C'est pourquoi nous venons déposer nos fardeaux devant le trône de miséricorde afin que la lumière de la vérité vienne dissiper les ténèbres de nos illusions. Père éternel, nous confessons devant toi nos hésitations et nos incrédulités. Pardonne-nous chaque soupir de doute, chaque inquiétude qui a voilé la splendeur de ta fidélité. Pardonne-nous lorsque nous avons pensé que ton amour avait des limites, que ton pardon s'épuisait, que ta main hésitait à nous bénir. Pardonne-nous d'avoir jalousé la bénédiction de nos frères et sœurs comme si ton trésor céleste était une source tarissable. Nous reconnaissons que nos esprits se sont trop souvent prosternés devant l'idole du manque plutôt que devant ta présence vivante. Mais ce soir, nous renonçons à ces chaînes et par la foi en Jésus-Christ, nous proclamons la victoire de ton abondance sur nos esprits. Ta parole nous enseigne que, là où le péché a abondé, la grâce a surabondé, Romains 5, 20. Quelle déclaration puissante! Aucune faute, aucune faiblesse, aucune chute ne peut surpasser l'océan de ton pardon. Seigneur, nous plongeons ce soir dans ces flots immenses. Nous apportons à la lumière tout ce qui nous accable, les fautes si inconscientes, les omissions, les secrets de nos cœurs, les blessures de nos mémoires. Nous les abandonnons au fleuve ardent du sang du Christ qui purifie, qui restaure, qui efface, jusqu'à la dernière trace de condamnation. Et dans cette confiance, nous accueillons la paix de savoir qu'il n'y a maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Romains 8, 1. Seigneur Jésus, toi qui as pardonné la femme adultère et restauré Pierre après sa trahison, viens aussi poser ton regard miséricordieux sur nous. Aide-nous à recevoir ton pardon sans crainte, à nous réconcilier avec nous-mêmes, à cesser de ressasser nos fautes comme si elles avaient plus de poids que ton amour. Donne-nous la grâce de pardonner à ceux qui nous ont blessés, de transmettre l'abondance de miséricorde que nous avons reçue. Ce soir, nous voulons nous endormir non pas dans la culpabilité, mais enveloppés dans l'immense océan de ton pardon, bercé par les vagues de ta tendresse infinie. Et dans ce repos qui s'annonce, nous implorons l'abondance de ta paix. Seigneur, le monde clame que la paix est un luxe rare, fragile, réservé à des instants fugitifs. Mais toi, tu as promis à tes disciples « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix ». Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Jean 14, 27. Cette paix-là, n'est pas une absence de trouble, mais la certitude de ta présence au milieu des tempêtes. Ô Jésus, fais descendre sur nos âmes ce fleuve tranquille, plus vaste que nos inquiétudes, plus profond que nos angoisses. Que cette paix garde nos pensées comme une forteresse invisible, qu'elle s'étende sur nos relations, nos maisons, nos projets, nos lendemains. Comme le psalmiste l'affirme, « Grande est la paix de ceux qui aiment ta loi. Rien ne peut les faire trébucher. » Psaume 119, 105.
Seigneur, nous voulons demeurer dans cette certitude. Que ta paix soit notre veilleur de nuit montant la garde autour de nos cœurs. Que nos respirations elles-mêmes deviennent une prière silencieuse inspirant ton calme et expirant nos craintes. Nous déposons à tes pieds tout ce qui nous trouble, soucis financiers, blessures familiales, incertitudes de l'avenir. Et nous proclamons que dans ton abondance, il y a une paix suffisante pour recouvrir tout cela et nous plonger dans un sommeil sûr. Père, nous nous souvenons aussi que tu es le Dieu de la providence. Ta parole nous rassure, mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Philippiens 4, 19. Ce soir, nous choisissons de nous appuyer sur cette promesse. Nos yeux ne se fixent plus sur l'économie du monde, sur nos salaires insuffisants ou sur nos réserves limitées. Nos yeux s'élèvent vers le ciel d'où descendent les vraies bénédictions. Nous te rendons grâce pour le pain quotidien que tu mets sur nos tables, pour le toit qui nous abrite, pour les vêtements qui nous couvrent. Mais plus encore, nous te remercions pour la grâce de donner, de partager, d'être des instruments de ta générosité. Seigneur, arrache de nous la mentalité de survie qui s'inquiète toujours du lendemain. Revêt-nous de la mentalité de l'intendant fidèle qui sait que les greniers de son maître sont remplis sans fin. Comme il est écrit, Dieu a le pouvoir de vous combler de toutes sortes de grâces afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre. 1 Corinthiens 9, 8. Fais de nous des canaux où ta provision coule pour que nos vies deviennent bénédiction pour beaucoup. Nous voulons dormir ce soir, non pas dans la peur du manque, mais dans la certitude de la surabondance de ton amour. Et si nos forces paraissent s'épuiser, Seigneur, tu nous rappelles que ta grâce est suffisante, qu'elle est même surabondante. L'apôtre Paul a écrit « Je puis tout par celui qui me fortifie » Philippiens 4, 13. Alors ce soir, nous venons puiser à la source inépuisable de ta puissance. Donne-nous la force d'endurer les épreuves, la persévérance de marcher malgré les obstacles, le courage de témoigner de ton nom au cœur des ténèbres. Nous ne voulons pas seulement survivre, mais vaincre. Nous ne voulons pas seulement résister, mais avancer avec l'assurance que celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4, 4. Seigneur, remplis-nous de la force de ton esprit. Que chaque cellule de notre être soit vivifiée par ton énergie divine. Que nos âmes épuisées trouvent refuge dans ton cœur. Que nos corps fatigués se reposent dans ta main. Nous voulons dormir cette nuit comme des enfants connectés à la source infinie, recevant continuellement un flot de vitalité pour affronter un nouveau jour. Et avec la force, Seigneur, tu nous offres aussi la joie et l'espérance. Le monde propose des divertissements passagers, mais toi, tu nous donnes une joie qui demeure. Jésus, tu as dit, je vous ai dit cela afin que ma joie soit en vous et que votre joie soit parfaite. Jean 15, 11. Nous choisissons ce soir de boire à la coupe de cette joie. Non pas une joie superficielle, mais une joie enracinée dans ton salut, une joie que rien ni personne ne peut nous ôter. Et avec cette joie vient l'espérance solide indestructible. Comme le dit l'apôtre Paul, que le Dieu de l'espérance vous remplisse de toute joie et de toute paix dans la foi pour que vous débordiez d'espérance par la puissance du Saint-Esprit. Romains 15, 13. Oui Seigneur, fais déborder en nous cette espérance. Que l'attente de ton retour glorieux éclaire nos nuits. Que la certitude de la résurrection dissipe nos larmes. Que la vision de la gloire future nous arrache aux chaînes du désespoir. Nous voulons être appelés prisonniers de l'espérance, enchaînés non par la peur, mais par la promesse de ton triomphe final. Et tandis que nous contemplons la richesse de ton abondance, nous te prions, Père, d'étendre cette révélation à ton Église tout entière. Que ton peuple cesse de vivre comme un organisme pauvre et craintif. Qu'il se lève dans la dignité de l'épouse du Christ appelée à refléter la plénitude de celui qui remplit tout en tous. Éphésiens 1, 23.
Que les nations voient briller la lumière de ton abondance à travers ton Église et qu'elles viennent goûter au salut, à la guérison et à la transformation. Nous te bénissons, Seigneur, pour cette vérité qui change la vie. Merci de nous avoir arrachés à la prison du manque pour nous établir dans la liberté de l'abondance. Merci de nous avoir sortis des ténèbres de la peur pour nous introduire dans la lumière de la foi. Merci de nous avoir délivrés de l'esclavage de l'effort solitaire pour nous introduire dans la grâce surabondante. Nous recevons cette abondance et nous nous y reposons. Nous déclarons que nous sommes enfants du Dieu de la surabondance, héritiers d'un trésor inépuisable. Et alors que nous fermons nos yeux, nous choisissons de faire de nos lits un sanctuaire de louanges. Que chaque oreiller devienne un autel, chaque souffle un cantique, chaque battement de cœur une prière. Nous nous endormons non pas sous le nuage du manque, mais sous la cascade éclatante de ta grâce. Nous nous reposons dans les bras de celui qui a dit « Venez à moi, vous tous qui peinez et ployez sous le fardeau, et moi je vous procurerai le repos. » Matthieu 11, 28. Oui Seigneur, donne-nous ce repos profond sur glorieux. Que nos songes soient imprégnés de ta présence. Que nos nuits deviennent une liturgie silencieuse où nos âmes continuent de te louer. Et que demain, à l'aube, nous nous levions, renouvelés, prêts à témoigner au monde que notre Dieu n'est pas le Dieu du manque, mais le Dieu de l'abondance infinie. À toi, Père, par le Fils, et dans l'Esprit, tout honneur, toute gloire, dès maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Frères et sœurs, bien-aimés, au seuil de cette nuit où nos pensées cherchent un abri, nous venons nous rassembler dans le silence sacré pour lever nos yeux vers celui qui est la source de tout don parfait. Le tumulte de nos journées s'estompe peu à peu, et dans cette accalmie, une autre bataille s'élève au-dedans de nous, celle entre la peur du manque et la certitude de l'abondance divine. Car nos cœurs fragiles et souvent blessés entendent les voix du monde qui répètent « Tu n'as pas assez, tu n'es pas assez, tu manqueras demain ». Mais l'Évangile, comme un flambeau au milieu de la nuit, proclame une vérité différente. Lumineuse et libératrice, notre Dieu est le Dieu de la surabondance, celui qui ouvre sa main et rassasie à souhait tout ce qui vit. Psaume 145, 16. Nous venons ce soir comme des enfants au-devant de leur Père, non pour mendier quelques miettes, mais pour entrer pleinement dans la salle du banquet où coule la grâce en torrents inépuisables. Nous croyons en la parole du Christ qui déclare « Je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elle l'ait en abondance » Jean 10, 10. Ces mots résonnent comme une promesse indestructible, une clé qui ouvre les portes de la liberté intérieure. Et pourtant, combien de fois nos cœurs vacillent? Combien de fois la peur du lendemain enchaîne nos pensées? C'est pourquoi nous venons déposer nos fardeaux devant le trône de miséricorde afin que la lumière de la vérité vienne dissiper les ténèbres de nos illusions. Père éternel, nous confessons devant toi nos hésitations et nos incrédulités. Pardonne-nous chaque soupir de doute, chaque inquiétude qui a voilé la splendeur de ta fidélité. Pardonne-nous lorsque nous avons pensé que ton amour avait des limites, que ton pardon s'épuisait, que ta main hésitait à nous bénir. Pardonne-nous d'avoir jalousé la bénédiction de nos frères et sœurs comme si ton trésor céleste était une source tarissable. Nous reconnaissons que nos esprits se sont trop souvent prosternés devant l'idole du manque plutôt que devant ta présence vivante. Mais ce soir, nous renonçons à ces chaînes et par la foi en Jésus-Christ, nous proclamons la victoire de ton abondance sur nos esprits. Ta parole nous enseigne que, là où le péché a abondé, la grâce a surabondé, Romains 5, 20. Quelle déclaration puissante! Aucune faute, aucune faiblesse, aucune chute ne peut surpasser l'océan de ton pardon. Seigneur, nous plongeons ce soir dans ces flots immenses. Nous apportons à la lumière tout ce qui nous accable, les fautes si inconscientes, les omissions, les secrets de nos cœurs, les blessures de nos mémoires.
Nous les abandonnons au fleuve ardent du sang du Christ qui purifie, qui restaure, qui efface, jusqu'à la dernière trace de condamnation. Et dans cette confiance, nous accueillons la paix de savoir qu'il n'y a maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Romains 8, 1. Seigneur Jésus, toi qui as pardonné la femme adultère et restauré Pierre après sa trahison, viens aussi poser ton regard miséricordieux sur nous. Aide-nous à recevoir ton pardon sans crainte, à nous réconcilier avec nous-mêmes, à cesser de ressasser nos fautes comme si elles avaient plus de poids que ton amour. Donne-nous la grâce de pardonner à ceux qui nous ont blessés, de transmettre l'abondance de miséricorde que nous avons reçue. Ce soir, nous voulons nous endormir non pas dans la culpabilité, mais enveloppés dans l'immense océan de ton pardon, bercés par les vagues de ta tendresse infinie. Et dans ce repos qui s'annonce, nous implorons l'abondance de ta paix. Seigneur, le monde clame que la paix est un luxe rare, fragile, réservé à des instants fugitifs. Mais toi, tu as promis à tes disciples, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. » Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Jean 14, 27. Cette paix-là, n'est pas une absence de trouble, mais la certitude de ta présence au milieu des tempêtes. Ô Jésus, fais descendre sur nos âmes ce fleuve tranquille, plus vaste que nos inquiétudes, plus profond que nos angoisses. Que cette paix garde nos pensées comme une forteresse invisible, qu'elle s'étende sur nos relations, nos maisons, nos projets, nos lendemains. Comme le psalmiste l'affirme, « Grande est la paix de ceux qui aiment ta loi. Rien ne peut les faire trébucher. » Psaume 119, 165. Seigneur, nous voulons demeurer dans cette certitude. Que ta paix soit notre veilleur de nuit montant la garde autour de nos cœurs. Que nos respirations elles-mêmes deviennent une prière silencieuse inspirant ton calme et expirant nos craintes. Nous déposons à tes pieds tout ce qui nous trouble, soucis financiers, blessures familiales, incertitudes de l'avenir. Et nous proclamons que dans ton abondance, il y a une paix suffisante pour recouvrir tout cela et nous plonger dans un sommeil sûr. Père, nous nous souvenons aussi que tu es le Dieu de la providence. Ta parole nous rassure, « Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. » Philippiens 4, 19. Ce soir, nous choisissons de nous appuyer sur cette promesse. Nos yeux ne se fixent plus sur l'économie du monde, sur nos salaires insuffisants ou sur nos réserves limitées. Nos yeux s'élèvent vers le ciel d'où descendent les vraies bénédictions. Nous te rendons grâce pour le pain quotidien que tu mets sur nos tables, pour le toit qui nous abrite, pour les vêtements qui nous couvrent. Mais plus encore, nous te remercions pour la grâce de donner, de partager, d'être des instruments de ta générosité. Seigneur, arrache de nous la mentalité de survie qui s'inquiète toujours du lendemain. Revêt-nous de la mentalité de l'intendant fidèle qui sait que les greniers de son maître sont remplis sans fin. Comme il est écrit, Dieu a le pouvoir de vous combler de toutes sortes de grâces afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre. 1 Corinthiens 9, 8. Fais de nous des canaux où ta provision coule pour que nos vies deviennent bénédiction pour beaucoup. Nous voulons dormir ce soir, non pas dans la peur du manque, mais dans la certitude de la surabondance de ton amour. Et si nos forces paraissent s'épuiser, Seigneur, tu nous rappelles que ta grâce est suffisante, qu'elle est même surabondante. L'apôtre Paul a écrit « Je puis tout par celui qui me fortifie » Philippiens 4, 13. Alors ce soir, nous venons puiser à la source inépuisable de ta puissance. Donne-nous la force d'endurer les épreuves, la persévérance de marcher malgré les obstacles, le courage de témoigner de ton nom au cœur des ténèbres. Nous ne voulons pas seulement survivre, mais vaincre. Nous ne voulons pas seulement résister, mais avancer avec l'assurance que celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4, 4. Seigneur, remplis-nous de la force de ton esprit. Que chaque cellule de notre être soit vivifiée par ton énergie divine.
que nos âmes épuisées trouvent refuge dans ton cœur. Que nos corps fatigués se reposent dans ta main. Nous voulons dormir cette nuit comme des enfants connectés à la source infinie, recevant continuellement un flot de vitalité pour affronter un nouveau jour. Et avec la force, Seigneur, tu nous offres aussi la joie et l'espérance. Le monde propose des divertissements passagers, mais toi, tu nous donnes une joie qui demeure. Jésus, tu as dit, je vous ai dit cela afin que ma joie soit en vous et que votre joie soit parfaite. Jean 15, 11. Nous choisissons ce soir de boire à la coupe de cette joie. Non pas une joie superficielle, mais une joie enracinée dans ton salut, une joie que rien ni personne ne peut nous ôter. Et avec cette joie vient l'espérance solide indestructible. Comme le dit l'apôtre Paul, que le Dieu de l'espérance vous remplisse de toute joie et de toute paix dans la foi pour que vous débordiez d'espérance par la puissance du Saint-Esprit. Romains 15, 13. Oui Seigneur, fais déborder en nous cette espérance. Que l'attente de ton retour glorieux éclaire nos nuits. Que la certitude de la résurrection dissipe nos larmes. Que la vision de la gloire future nous arrache aux chaînes du désespoir. Nous voulons être appelés prisonniers de l'espérance, enchaînés non par la peur, mais par la promesse de ton triomphe final. Et tandis que nous contemplons la richesse de ton abondance, nous te prions, Père, d'étendre cette révélation à ton Église tout entière. Que ton peuple cesse de vivre comme un organisme pauvre et craintif. Qu'il se lève dans la dignité de l'épouse du Christ appelée à refléter la plénitude de celui qui remplit tout en tous, Éphésiens 1, 23. Que les nations voient briller la lumière de ton abondance à travers ton Église et qu'elles viennent goûter au salut, à la guérison et à la transformation. Nous te bénissons, Seigneur, pour cette vérité qui change la vie. Merci de nous avoir arrachés à la prison du manque pour nous établir dans la liberté de l'abondance. Merci de nous avoir sortis des ténèbres de la peur pour nous introduire dans la lumière de la foi. Merci de nous avoir délivrés de l'esclavage de l'effort solitaire pour nous introduire dans la grâce surabondante. Nous recevons cette abondance et nous nous y reposons. Nous déclarons que nous sommes enfants du Dieu de la surabondance, héritiers d'un trésor inépuisable. Et alors que nous fermons nos yeux, nous choisissons de faire de nos lits un sanctuaire de louanges. Que chaque oreiller devienne un autel, chaque souffle un cantique, chaque battement de cœur une prière. Nous nous endormons non pas sous le nuage du manque, mais sous la cascade éclatante de ta grâce. Nous nous reposons dans les bras de celui qui a dit « Venez à moi, vous tous qui peinez et ployez sous le fardeau, et moi je vous procurerai le repos. » Matthieu 11, 28. Oui Seigneur, donne-nous ce repos profond sur glorieux. Que nos songes soient imprégnés de ta présence. Que nos nuits deviennent une liturgie silencieuse où nos âmes continuent de te louer. Et que demain, à l'aube, nous nous levions, renouvelés, prêts à témoigner au monde que notre Dieu n'est pas le Dieu du manque, mais le Dieu de l'abondance infinie. À toi, Père, par le Fils, et dans l'Esprit, tout honneur, toute gloire, dès maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Frères et sœurs, bien-aimés, au seuil de cette nuit où nos pensées cherchent un abri, nous venons nous rassembler dans le silence sacré pour lever nos yeux vers celui qui est la source de tout don parfait. Le tumulte de nos journées s'estompe peu à peu, et dans cette accalmie, une autre bataille s'élève au-dedans de nous, celle entre la peur du manque et la certitude de l'abondance divine. Car nos cœurs fragiles et souvent blessés entendent les voix du monde qui répètent « Tu n'as pas assez, tu n'es pas assez, tu manqueras demain ». Mais l'Évangile, comme un flambeau au milieu de la nuit, proclame une vérité différente. Lumineuse et libératrice, notre Dieu est le Dieu de la surabondance, celui qui ouvre sa main et rassasie à souhait tout ce qui vit. Psaume 145, 16. Nous venons ce soir comme des enfants au-devant de leur Père, non pour mendier quelques miettes, mais pour entrer pleinement dans la salle du banquet où coule la grâce en torrents inépuisables.
Nous croyons en la parole du Christ qui déclare « Je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elle l'ait en abondance » Jean 10, 10. Ces mots résonnent comme une promesse indestructible, une clé qui ouvre les portes de la liberté intérieure. Et pourtant, combien de fois nos cœurs vacillent? Combien de fois la peur du lendemain enchaîne nos pensées? C'est pourquoi nous venons déposer nos fardeaux devant le trône de miséricorde afin que la lumière de la vérité vienne dissiper les ténèbres de nos illusions. Père éternel, nous confessons devant toi nos hésitations et nos incrédulités. Pardonne-nous chaque soupir de doute, chaque inquiétude qui a voilé la splendeur de ta fidélité. Pardonne-nous lorsque nous avons pensé que ton amour avait des limites, que ton pardon s'épuisait, que ta main hésitait à nous bénir. Pardonne-nous d'avoir jalousé la bénédiction de nos frères et sœurs comme si ton trésor céleste était une source tarissable. Nous reconnaissons que nos esprits se sont trop souvent prosternés devant l'idole du manque plutôt que devant ta présence vivante. Mais ce soir, nous renonçons à ces chaînes et par la foi en Jésus-Christ, nous proclamons la victoire de ton abondance sur nos esprits. Ta parole nous enseigne que, là où le péché a abondé, la grâce a surabondé, Romains 5, 20. Quelle déclaration puissante! Aucune faute, aucune faiblesse, aucune chute ne peut surpasser l'océan de ton pardon. Seigneur, nous plongeons ce soir dans ces flots immenses. Nous apportons à la lumière tout ce qui nous accable, les fautes si inconscientes, les omissions, les secrets de nos cœurs, les blessures de nos mémoires. Nous les abandonnons au fleuve ardent du sang du Christ qui purifie, qui restaure, qui efface, jusqu'à la dernière trace de condamnation. Et dans cette confiance, nous accueillons la paix de savoir qu'il n'y a maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Romains 8, 1. Seigneur Jésus, toi qui as pardonné la femme adultère et restauré Pierre après sa trahison, viens aussi poser ton regard miséricordieux sur nous. Aide-nous à recevoir ton pardon sans crainte, à nous réconcilier avec nous-mêmes, à cesser de ressasser nos fautes comme si elles avaient plus de poids que ton amour. Donne-nous la grâce de pardonner à ceux qui nous ont blessés, de transmettre l'abondance de miséricorde que nous avons reçue. Ce soir, nous voulons nous endormir non pas dans la culpabilité, mais enveloppés dans l'immense océan de ton pardon bercé par les vagues de ta tendresse infinie. Et dans ce repos qui s'annonce, nous implorons l'abondance de ta paix. Seigneur, le monde clame que la paix est un luxe rare, fragile, réservé à des instants fugitifs. Mais toi, tu as promis à tes disciples « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix ». Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Jean 14, 27. Cette paix-là, n'est pas une absence de trouble, mais la certitude de ta présence au milieu des tempêtes. Ô Jésus, fais descendre sur nos âmes ce fleuve tranquille, plus vaste que nos inquiétudes, plus profond que nos angoisses. Que cette paix garde nos pensées comme une forteresse invisible, qu'elle s'étende sur nos relations, nos maisons, nos projets, nos lendemains. Comme le psalmiste l'affirme, « Grande est la paix de ceux qui aiment ta loi. Rien ne peut les faire trébucher. » Psaume 119, 165. Seigneur, nous voulons demeurer dans cette certitude. Que ta paix soit notre veilleur de nuit montant la garde autour de nos cœurs. Que nos respirations elles-mêmes deviennent une prière silencieuse inspirant ton calme et expirant nos craintes. Nous déposons à tes pieds tout ce qui nous trouble, soucis financiers, blessures familiales, incertitudes de l'avenir. Et nous proclamons que dans ton abondance, il y a une paix suffisante pour recouvrir tout cela et nous plonger dans un sommeil sûr. Père, nous nous souvenons aussi que tu es le Dieu de la providence. Ta parole nous rassure, « Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. » Philippiens 4, 19. Ce soir, nous choisissons de nous appuyer sur cette promesse. Nos yeux ne se fixent plus sur l'économie du monde, sur nos salaires insuffisants ou sur nos réserves limitées. Nos yeux s'élèvent vers le ciel d'où descendent les vraies bénédictions.
Nous te rendons grâce pour le pain quotidien que tu mets sur nos tables, pour le toit qui nous abrite, pour les vêtements qui nous couvrent. Mais plus encore, nous te remercions pour la grâce de donner, de partager, d'être des instruments de ta générosité. Seigneur, arrache de nous la mentalité de survie qui s'inquiète toujours du lendemain. Revêt-nous de la mentalité de l'intendant fidèle qui sait que les greniers de son maître sont remplis sans fin. Comme il est écrit, Dieu a le pouvoir de vous combler de toutes sortes de grâces afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre. 1 Corinthiens 9, 8. Fais de nous des canaux où ta provision coule pour que nos vies deviennent bénédiction pour beaucoup. Nous voulons dormir ce soir, non pas dans la peur du manque, mais dans la certitude de la surabondance de ton amour. Et si nos forces paraissent s'épuiser, Seigneur, tu nous rappelles que ta grâce est suffisante, qu'elle est même surabondante. L'apôtre Paul a écrit « Je puis tout par celui qui me fortifie » Philippiens 4, 13. Alors ce soir, nous venons puiser à la source inépuisable de ta puissance. Donne-nous la force d'endurer les épreuves, la persévérance de marcher malgré les obstacles, le courage de témoigner de ton nom au cœur des ténèbres. Nous ne voulons pas seulement survivre, mais vaincre. Nous ne voulons pas seulement résister, mais avancer avec l'assurance que celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4, 4. Seigneur, remplis-nous de la force de ton esprit. Que chaque cellule de notre être soit vivifiée par ton énergie divine. Que nos âmes épuisées trouvent refuge dans ton cœur. Que nos corps fatigués se reposent dans ta main. Nous voulons dormir cette nuit comme des enfants connectés à la source infinie, recevant continuellement un flot de vitalité pour affronter un nouveau jour. Et avec la force, Seigneur, tu nous offres aussi la joie et l'espérance. Le monde propose des divertissements passagers, mais toi, tu nous donnes une joie qui demeure. Jésus, tu as dit, je vous ai dit cela afin que ma joie soit en vous et que votre joie soit parfaite. Jean 15, 11. Nous choisissons ce soir de boire à la coupe de cette joie. Non pas une joie superficielle, mais une joie enracinée dans ton salut, une joie que rien ni personne ne peut nous ôter. Et avec cette joie vient l'espérance solide indestructible. Comme le dit l'apôtre Paul, que le Dieu de l'espérance vous remplisse de toute joie et de toute paix dans la foi pour que vous débordiez d'espérance par la puissance du Saint-Esprit. Romains 15, 13. Oui Seigneur, fais déborder en nous cette espérance. Que l'attente de ton retour glorieux éclaire nos nuits. Que la certitude de la résurrection dissipe nos larmes. Que la vision de la gloire future nous arrache aux chaînes du désespoir. Nous voulons être appelés prisonniers de l'espérance, enchaînés non par la peur, mais par la promesse de ton triomphe final. Et tandis que nous contemplons la richesse de ton abondance, nous te prions, Père, d'étendre cette révélation à ton Église tout entière. Que ton peuple cesse de vivre comme un organisme pauvre et craintif. Qu'il se lève dans la dignité de l'épouse du Christ appelée à refléter la plénitude de celui qui remplit tout en tous, Éphésiens 1, 23. Que les nations voient briller la lumière de ton abondance à travers ton Église et qu'elles viennent goûter au salut, à la guérison et à la transformation. Nous te bénissons, Seigneur, pour cette vérité qui change la vie. Merci de nous avoir arrachés à la prison du manque pour nous établir dans la liberté de l'abondance. Merci de nous avoir sortis des ténèbres de la peur pour nous introduire dans la lumière de la foi. Merci de nous avoir délivrés de l'esclavage de l'effort solitaire pour nous introduire dans la grâce surabondante. Nous recevons cette abondance et nous nous y reposons. Nous déclarons que nous sommes enfants du Dieu de la surabondance, héritiers d'un trésor inépuisable. Et alors que nous fermons nos yeux, nous choisissons de faire de nos lits un sanctuaire de louanges. Que chaque oreiller devienne un autel, chaque souffle un cantique, chaque battement de cœur une prière. Nous nous endormons non pas sous le nuage du manque, mais sous la cascade éclatante de ta grâce.
Nous nous reposons dans les bras de celui qui a dit « Venez à moi, vous tous qui peinez et ployez sous le fardeau, et moi je vous procurerai le repos. » Matthieu 11, 28. Oui Seigneur, donne-nous ce repos profond sur glorieux. Que nos songes soient imprégnés de ta présence. Que nos nuits deviennent une liturgie silencieuse où nos âmes continuent de te louer. Et que demain, à l'aube, nous nous levions, renouvelés, prêts à témoigner au monde que notre Dieu n'est pas le Dieu du manque, mais le Dieu de l'abondance infinie. À toi, Père, par le Fils, et dans l'Esprit, tout honneur, toute gloire, dès maintenant et pour les siècles des siècles. Amen.